Güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Burası benim çizim odam. Biraz fazla kalabalık, o yüzden çok dağınık gözüküyor. Bir gün bunu sizinle beraber yine bir toparlama videosu şeklinde çekeriz. Hem kullandığım malzemeleri size göstermiş olurum. Hani akrilik boya yaparken, yağlı boya yaparken, sulu boya yaparken hangi boyaları kullanıyorum. Batik boyalarım var, onları kullanıyorum. Onun dışında bebeğimiz gelecek kısmetse. Onun eşyaları burada yer alıyor. Bir uyku arkadaşı aldık. Ve burada yine kitapları duruyor. Diğer eşyaları duruyor. Odanın, çizim odasının bu kadar kalabalık gözükmesinin sebeplerinden bir tanesi benim küçük bir atölyem vardı. O atölyemi kapattığım için oradaki eşyaları buraya getirdik. Oradaki tabloları buraya getirdik. Onlar orada kitaplarımı, işte öğrencilerime çizdirmek için elimde olan kitapları buraya getirdik ve burada bir fazlalık oluşmuş oldu. Tabi orada bir avizemiz vardı, çaycımız vardı vesaire. Onlar da işte balkonlarımda, kutular içerisinde ya da dolaplarımda yer alıyorlar. Burası aynı zamanda işte boş bir oda olduğu için süpürgemi koydum. Bir oda olarak da yine değerlendiriyoruz. İşte çizim yaptırdığım biblolar var vesaire, objeler var. Onların hepsi biraz fazla yer etmiş oluyor ama hani bir düzene sokmaya başladığımız zaman aslında ya da dolaplardaki diğer eşyaları çıkartıp onun yerine dizdiğimiz zaman aslında biraz daha toparlanmış olacaklar. Ben her zaman kendim de zaten detoks yapıyorum. Kıyafet detoksu, ev detoksu, kitap detoksu. Kitap detoksu hiç yapmamıştım. Çünkü zaten o kadar fazla kitabım yok aslında. Çünkü internetten PDF'ler bulup okuma yapabiliyoruz. Bu yüzden kitap detoksu hiç yapmamıştım. Ama şu anda burada özellikle küçükken okuduğum serilerden elemeler yapabiliriz. Önce yeğenlerime sorarım. Okumak istiyorlar mı diye. Okumak istemiyorlarsa ya dolaptan elden çıkarırım ya da herhangi bir kitapçıya bağışta bulunurum. Kütüphaneye bağışta bulunurum. Burasının kalabalık olmasının bir diğer sebebi ise ben sadece resimle ilgilenmiyorum. Hem resimde kara kalem, kömür kalem, füzen, artline kalemlerle işte mürekkep çizimi, mürekkeplerim, yağlı boya, sulu boya, akrilik boya hepsiyle ilgilenmem. Bunun yanında işte hani ipek boyamız var mesela. İpek fularlar yapıyorum batik şeklinde. Şivare tekniğini katlama sanatıyla oluşturmuş olduğum işte kırlentlerim, fularlarım var yine. Onların boyaları ve kumaşları burada bulunuyor. Onun dışında takı yapıyorum. Kolye, küpe, bileklik, doğal taşlardan bileklikler, takılar yaptığım için onların malzemeleri bulunuyor. Orada bir tane çanta görüyoruz. El yapımı örgü çantam bulunuyor. El işçiliğine de çok fazla merakım olduğu için o yüzden bunlar şimdilik burada. Bir gün çizim odası düzenleme videosu da çekebiliriz sizinle. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdi dışarıya yürüyüş yapmak için güzel bir zaman. Hamileyken sıcakta, yani hamile olmasanız bile sıcakta yürümek zaten insanı yıpratır. O yüzden şu anda saat 3:30 gibi, bir saat dilimindeyiz. Bu yüzden dışarı çıkalım, yürüyüşümüzü yapalım, doğayla sanatı buluşturalım ve çizim çantası oluşturalım beraber. Şimdi burada artline kalemlerim bulunuyor. Bunlardan seçim yapacağım. Zaten biraz buraya, bu kutu içerisine yapmışım. Burada 01, 02, 03, 05 ve 005 kalemlerim bulunuyor. Burada da yedekleri var. Ben birazcık gereksiz malzeme satın almam ama istifçiyimdir. Mesela özellikle işte böyle kalem konularında, boş defter konularında, kullandığım işte şampuan vesaire parfüm konularında hani indirimdeyse, özellikle indirimde bulduysam 5'er tane 10'ar tane alırım. Bundan da vazgeçtim şu son zamanlarda. Biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Hatta zaten ben bu kalemlerle değil, bugün sizinle bir artline çalışması yapacağım. Ben bu kalemlerle değil, şöyle görmüş olduğunuz şu kalemle çizim yapacağım. Bunun siyahının olması lazım. Maviyle de çizim yaparız ama bugün maviyle çizim yapmak istemiyorum. Yine de çantamızda koyalım, bulunsun. Burada işte yine çantam var. Çantamın içerisinde sulu boyam var. Sulu boyalarım var.
Onları size hangi renkleri kullandığımı gösteririz. Zaten sulu da yaparız yakında. Burada bir fırçalığım var. Fırçalığımın içerisinde koymuşum siyah kalemimi. Onu hemen alalım içinden. Böyle illaki artline kalemler almak zorunda değilsiniz. Pahalı buluyorsanız onların yerine bu şekilde pilot kalemler tercih edebilirsiniz çizim yapmak için. Daha uygun ama tabii ki çizim yaparken ya da herhangi bir çizgi atarken ya da yazı yazarken ucunda topaklanma yapmamasına, mürekkep akmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü o çiziminizi biraz daha kötü gösterecektir. Bunu da atalım kutumuzun içine. Şimdi beraber çanta hazırlığımıza başlayalım. Bu da bir tabloların kenar çerçevelerini, kenarlarını sarmak için bir titreç film. Burada çizim defteri bulacağız kendimize bir adet. Şimdi sulu boya defterlerimiz var. Onları artline için harcamak istemiyorum. Burada yazıcımız var vesaire. Ben size fiyatı uygun bir defter göstereceğim. Siz biliyorsunuzdur muhakkak o defteri zaten. Markası Mona Lisa. Mona Lisa defteri hem fiyat olarak diğerlerinden daha ucuz hem de artline çizimleri, sulu boya çizimlerine ve aynı zamanda onun yanında pastel çizimlerini oldukça kaldırabilen bir marka, bir defter. Burada Alex Schöhler var. Bunu kullanmıyoruz. Burada yine X-Large var, akvarel var. X-Large. Şuraya bir göz atalım. Bence buradan çıkacak gibi duruyor.
sizinle böyle bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Öncelikle yumurtadan başlamak istiyorum ben. Şimdi size çalışma kitabından bir desen seçeceğiz. Yumurta kabukları desenini. Onunla beraber bir çizim yapacağız. Çünkü en basit formlarla başlamak sizin için de çok iyi olacaktır. Buradan bir pastel boya bloğu çıktı. Renkli pastel boya bloğu. Sizinle pastel boya, sulu boya hepsini bildiğin yapacağız. Analize defterini bulamadım arkadaşlar. Onu size başka bir gün gösterebilirim. O yüzden normal bir iki defter alalım. Ve şurada boş birkaç kağıt var. Onlardan bir tanesini seçelim. Üçünden birine artık çalışmamızı yapalım. Şurada şöyle bir bez çantam var. Bu bez çantasının içinde de yine kanson bir tane test, büyük ihtimal kalın. Ya da Alex Şöfler'e de benziyor biraz. Buna da bir çizim yapabiliriz. Bu arada başlangıç olarak oval forma sahip olduğu için bu yumurta kabuklarından başlayacağız. Daha önce çalışılmış bir çalışmadan esinlenerek çalışmamızı gerçekleştirirsek biraz daha elimiz alışmış olur. Daha sonra üstteki bu biraz daha hani hem oval formu taşıyan hem de biraz daha girintileri, çıkıntıları olan bu ceviz ve ceviz kabuğu formunu inceleyeceğiz beraber. O yüzden bu kitabımızı da şu anda yanımıza alıyoruz. Bakın kumaş döküntüsü, kumaş karışıklıkları nasıl yer ediyor. Burada farklı çalışmalar da var aynı şekilde. Bu gülü çizmek de gerçekten aslında hiç zor değil. Bu ton aşamalarında burada 5 tane ton aşaması oluşturmuş. Bu 5 tonla beraber burada görmüş olduğumuz gül formumuzu da çizimini gerçekleştireceğiz daha sonra. Kulak formu. Burada da yine bir gül formu var. Burada bir heykel formu var. Burada bir deniz kabuğu formu var. Biz de daha sonra deniz kabuğu çizeriz ama benim çekmiş olduğum deniz kabuğundan ya da evimizde deniz kabuğu varsa onlardan ya da evimizdeki olan objelerden kendimiz nasıl bir form ortaya çıkartabiliriz? Bunun üzerine bir çalışma gerçekleştiririz hep birlikte.
Bu kitabımızı da yanımıza alıyoruz.
Gel. Pis, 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 pis. Gel.
gözün aydın. Nere kendine bulmuş mu? Aferin hadi. Yaşıyor pek. Terbiye etseydin bari. Kadın çağırsaydın, terbiye etseydin bari. Kodunu aldırsaydın, davranmaları etseydin. Tanıyalım mı zaten?
şey ikram edebilir miyim kardeşim? Bir şey istersen getireyim size. Ben alırım şimdi. Teşekkür ederim. Benim kızım da dekan. Öyle mi? Olur size profesör yazar orada. Öyle mi? Teşekkür ederim. Afiyet olsun size. Ben alırım şimdi. Çekme. Allah yardımcı olsun. Teşekkür Cenab-ı Allah ederim. olsun. Sağ olun, sağ olun. Arkadaşım, Afiyet olsun. İyi keyifler. çekiyoruz, güzel hoşuna yapar, güzel şeyler yapar. Allah Cenab-ı Allah seni korusun, aileni korusun. Amin inşallah abi. Ne güzel dua ettin. Allah ötesinde de Allah korusun kızımı, Allah Cenab-ı Allah korusun, aileni korusun. Amin inşallah. Çok güzel dua ettiniz. Allah sizin de kızınızı korusun. Bütün süre doktor, hakim, savcı. Ne güzel. Kaçtım Fransa'ya, bok yaptım. Nasıl? Fransa'da kötü Fransa'da müydü altına yaşamak? okuturdum. Ama hayatım gitti, bypass oldum, 8 damar yok. Bir hemşehriyle, Çol'da bir hemşehriyle evlendim. Çol'da yerlisi. Kadın yanıma geldi, Fransa aşıda zehirlendi. Oldu 9 aya vefat etti. Allah rahmet eylesin. İyi sonra ama. Olsun siz de yurt dışına çıkmışsınız. Orasının farklı kültürünü görmüşsünüz. Vizyon katmışsınız kendinize. Çok iyi insandı ama. Danta gibi bir insandı. Çol'da yerlisi de hanım. Bu şeylerden, bu Enes Sürü'ydü, milletvekili duydun mu? Kim? Milletvekili. Kim o? Enes Sürü. En iyi sürün duyduk. İyi Parti'den mi? Sürücü kurdu sahibi. Duymadım abi. 4 tane milletvekili yaptı. Sürücülerden. Yani herkes tanıyor. Zengin bir aile, soylu bir aile. Neyse onu annesi benim hanım, kaynanam benim kardeş. Yani çoğulu yerlisi bunlar. Babası Roma'da gelmedi, kaynanam yerlisi. Evet, iyi gelin. Ben en iyisi şey yapayım yavrum sana. Böyle taşlı kameralar oluyor. Kız kafanı